Yafika soto nthawi ya programu ya Sports Arena pano pa Times Television. Williams Gondwa ndilo dzina langa. Mpulogalamu iyi wandijoyinanso Mike Ndala amene ndi mlendo wanga. Tikambirana kwambiri mpikisano wa TNM Super League chifukwa chakuti matimu a Nyasa Big Bullets ndi Mighty Wanderers apambana masolo awo amene adali nawo ku mathero a Sabata yangotayi. Mpikisano wa ligi imeneyi wafika pachindende. Tionanso nkhani yokhuza timu yaikulu ya mpira wa miyendo ya Flames tisawale kuti lachina ili kudzali ikumana ndi timu ya Equatorial Guinea, koma mphunzitsi Calisto Pasua wabweretsa moto pa Batunde Adepoch uja ku Nigeria kumatsopano ndi nzika ya Malawi. Tilinso ndi nkhani zina zokhuza masolo osiyanasiyana amene aseweredwa kunja kwa dziko lino. Ndingokupemphani kuti tikhale limodzi. Monga ndinakamba kumambira program ya Sports Arena kuti andijoyina Mike. Takulandira Mike. Yazi kukwambia. Yeah, mukhanga ndinonso pano host ndinuyoto. Mutilanda program. Yakasife tafala za office. Monday and Fridays. Nkhani yakuli makhalaro golf shit basi. Aya kumayilemekeza ntchito. Ya ntchito iyi ndiyo tumikira Malawi. Kwambiri. So asamangona nthawi zonse wa sports. Yeah, because nthawi zonse first tumamenya. Nanga sitima sinthana pacha. So inuyo so nthawi zina zake mukamenya ina icha abaso basi kumayilemekeza. Ndikhoti unali ndi weekend yabwino. Ifaku sports ndikuti phwando lalikulu linalira mpikisano wa TNM Super League komanso tumayikusayiwale kulali Nico one top 12 national finals ya netball ija inaliko ku Don Bosco kulilongwe. Kunali ma games ambiri national NBS National Division League ina just onali National Bank of Malawi Yes. Women's Premiership. Yeah. Mene tinawuziraonera atu Friday. Yes. Ya lachisanu lapitali tinawuza kuti kuza mbali zambiri. So tinati lolemba tibwera kuti anthu ayenda bwanji. Okay, fine. Yeah, so TNM Super League waichula kale. Bullets ili pamwamba pompaja ndi 4 points. Yes. Yaita Ayano Silver ndi 10 points. Gap ya fiona bateni. Ndi Silver Strikers. Command Wanderers 4 points. Okay, fine. Yep, Ekaya they are back to winning ways apambana. Silver Akumailosofias ine nadziwa Ekaya singalolese kuti ingaluze. Ndinakuuza super program kuti Ekaya kuti iluze kukhala crisis. Ekaya? Nchomwe ndi manene na. Yes. Ya songwe singakhale kuti ili ndi 2 points pa magame 18. Ndikaringire 3 points. Ekaya pa home. Ayi. Chabwino nde one Nico Bricos ndakatswiri. Agonjesa kukoma Diamonds. Ujeni ndani uyu bwana watu mphatso malidadi amene ali editatu amakonda ndo ma favorite some mpikisano umene ndi Blue Eagles Sisters. Yes, ndinanena kale kuti nthawi zambiri mpikisano huu utonesa luso komanso utonesa dolo kwambiri. Okay, fine. Chifukwa chinakukoma Diamonds amangomangirira kunoko. Anapita no kaona no anzawo. So agonjesa 37 kwangati kwa 29. So gabu ya mwina ya 8 passes. Atsikana Blue Eagles tapange congratulations. Yeah, Silver Strikers ladies kupitirira kuchita bwino mu National Bank Women's Premiership yagonjesa sondokwa. Kawiriso khangati ndi 100% record mu sana gonjeko. Red Lions nayo somwe yobwera mu Super League ukunkira. Chabwino. Ndeno timafuna atationetsa tiyambe ndi nkhani yokhuza zotsatira za weekend imene mu mpikisano wa TNM Super League tingona ma results kana kono tipereke ndemanga yathu kwambiri anatisisa tigona pa game ya Bullets ndi Silver Strikers pali zina zimene ndikhanga tino ndemanga zosiyana zoperekera ndi unali pompo pa kamusidamu utiuza kuti no game inali bwanji komano tatiye titaona zotsatira zimenezi week 19 pa Sunday 5 October 2025 Mzuzu City Hammers tayone kugonya ndi Civil Service United 2-1. Hassan Liwembe kugolesa pamene timu ya Mzuzu City Hammers ndipo Damiano Kunje ndi Russia's Banda kugolesera timu imene ya Civil. Kunalinso game ya Blue Eagles ndi Karonga United tayona Blue Eagles kugonjesa Karonga 1-0 kudzera mu chigoli cha Pius Sake.
Alright, Dedza Dynamos unayagonja ndi Maita Wanderers kudzera mu chigoli cha Isaac Galiat. Utha kuonanso Mike apo FCB Nyasa Big Bullets kugonja Silver Strikers 2-1. Ephraim Kondowe anagolesa pa 72 minutes. Hassan Kajoga anagolesa penalty pa 80 minutes. Silver Strikers imene yamba kugolesa kudzera mwa Andrew Joseph. New signing ya Silver Strikers kuchokera ku Chitipa. Craig ndi Chitipa analepherana posagolesana chigoli china chilichonse. Mwina tisanabwere kwambiri game ya Bullets ndi Silver Strikers. Ukudziwa Mike kunena kuti no Civil Service United kuchokera mu June sinagonjepo 12 games unbeaten. Yes, ndi timu imene yachita zodabwitsa ili vampira Civil. Ili vampira anayesera anthu kuitengera maplayer awo kwachoka kumene kuja zida zawo Captain Moses Banda komanso this attacker Blessings Malinda kupita ku Ekhaya. Palibe chomwe chikuonesabe kuti Civil ikuchinyabe. Tiyamikire Kocha boma komanso danger boma ndi boma. Okay. Yeah, tiyamikire board ya Civil. Chifukwa chokuti usaiwale kuti timu itamenya ma game 9 inaiso ndi 9 points. Itamenya ma game 9 ina 9 points. Ndikuzayichinya Bullets kukhanga ti game number 10 ndikuzakhala ndi 12 points. Okay. Yeah. So chomwe anachita kuku board mosokwezera kula achina James Mandambwe kumene kucha, achina Wile Chimlambe, achina Peter Kinskaira anatenga ma legends Young Chimosi komanso Kina Phiri. Ndikubweresa kuti mukucha. Anaje siluziwa kuti ma legends awawo anabweresa kutsenga lotani. Koma chipitire na makosana amene wawo. Ndikungochokako. Chichokere ni June. Yeah. Civil sinagonjepo. Yeah. Rahman John goalkeeper. Yes. Chigoli chomwe penalty ya Nchinya Nzuzu City Hammers Zulu. Chinali asanachinyise ma game 9 apitawo. Ba clean sheet. Yes. So ndi ma game plus amukapo ndekuti Rahman John ungaforo was by far akone kuti no ndi number 1 goalkeeper wa Civil. Mwana endo abwino kwambiri. Okay. Yep, wamenya hangover. Okay. Hangover anthu akuidziwa Malawi. Maita Wanderers VCD. Yeah, pa golo panali yeyo. Okay. Atachoka hangover nantenga Chatama ku Bullets Reserve. Okay. So Bullets Reserve yo ndi jaina panga mbiri pofika FDH Cup final. Pa golo panali yeyo. Ndamene anayipitisa mpaka nakuzafika pamene po. Atampanga promoter anapita ku Bango Stars Balon. Balon Stars kubangwe Bango anayifikisa mu semi final ya Castel Cup. Okay. Yeah. Unfortunately the Bullets inaona kuti mwina Pasua is not part of the project anampanga release. Ndimene anasaina ndi Civil. Ku Civil ko anakakumana ndi Blessings Juma goalkeeper wa Extreme FC amene so anali pa high demand. Yes. Yeah, so zinkaoneka ngati kuti Juma ndamene atatenge malo kwambiri. Chifukwa matimu ena akuluakulu amamfunaso. Koma chifukwa chokuti cha kulimbikira kwake mwanayo komanso ndi mmene work rate yake makocha anamukhulupirira ndophweka maonekedwe. Okay. Koma ntchito amadziwa. Chabwino fine. Tatiyeni titaona ano mwina titaona ma results taonaja tuone no log table ma standings kuti no kuti no akuima motani kena kuti bwere pa game ya Bullets ndi Silver Strikers. Mike FCB Nyasa Big Bullets unakamba kuti gap tsopano ndi 4 points ndi adani a Wanderers akublanta. Wanderers indi 42, Bullets indi 46. Silver unakamba kuti no solo gap yafika pa 10. Indi 36 points apa masolo kwana 18. Tete taona no pansipo utakuona Mike Mighty Tigers, Mzuzu City Hammers, Songo United akadalibe ndithu kuchigwa cha relegation. Now pali ndemanga zosiyana zimene zaperekedwa pa masewero a Bullets ndi Silver Strikers maka zigoli zimene Bullets inapeza. Unati pa Kamu Stadium analysis yako ndiyo tani ukaonanso ndi mmene ulili mpikisano wa Super League. Yes danger. Zulu nachitika somwayi kuti times inali pompo. Yeah. Maka Times Radio. Tinali soli modzi ndi Peter Forte wapompano akulengezera mpira. Analysis yanga pa wireless after the game. Nanena kuti koyambirira maka pa half time. Yes. Silver Strikers danger inaiwerenga game ichi. Coach Peter Ngangira mothandizidwa ndi Mapopa Nsuku anadziwa kuti akasiya ma players a Bullets amene amakhati mati ma ball players dziavuta. So anakhanga kuti ku McDonald Lamek wa Pasalima uku dance andukira wa Papita Panda taona chigoli chimene inapeza Silver Strikers. Uone defender is it Mpogera? Yeah. Chigoli chomene chinayambira chinali chokuti inali free kick, so clearance yomwe anamenya Aaron Chiripa
Fine. anakhala ngati mpira uja wauphuluza. Okay. Mpira uja utauphuluza sana umenye bwinobwino uthakuonapo uyo ndi alonjera waumenya uwo ndo wafika pa chikondi kamanga. Chikondi kamanga so shotiyo amatsesereka amako mpira onse umapita kumbali. Inatengera luso la Andrew Joseph ndikusintha direction uone mpira ufika phazi la Andrew Joseph. Yes. Anausintha direction. Anausintha direction kukuwika komwe goalkeeper sana kafikira. Okay. So kubwera pa game yo Silver Strikers inakwanisa china chilichonse komano chomwe chinavuta kwambiri ku Silver Strikers they overdid kapena anaonjeza kupanga anali too aggressive. Fine. Timu game imafunika aggression yaikulu ngati koma iwo anali mafika they were too hard pamaplay ya police khanga tikuchalira kuti 10 now ndita 10 akhiye dizenizeni. No wonder almost defense yawo yonse kupatula Dan Sandukira analandira mayelo kati. Okay. Ya pa center chikondi kamanga komanso Levison Maganizo analandira mayelo kati. So chomwe amachita ndifoti Lameke anaphawo ndi Dan Sandukira chikondi kamanga ndi Levison Maganizo. Ndi amene amakhanga kuti akuponda akupha zonse amini akupha maplayer onse amaball players onse achina ungani lungu aja uchizivunga azingoenda moyo. Taona chigoli chimene anagolesa Abores chobwezerano kuti khale 1-1 uone move imeneyi. Yeah. Kajoke. Yeah, uyo Mike anangomuyikira Ephraim. Timu yamike Peter Mponda chifukwa chokuti ma substitution onse omwe yeye anapanga anagwira. They paid dividends because those substitutes analowa ku substitutes Kajoke ndi Ephraim analowera limodzi they combined for the equalizer and they also combined kuti no penalty jaso ibwere chifukwa anapanga pressurize. Okay. Anthu amene amaona ngati kuti Hassan Kajoke watha sakudziwa player ndo abwino mwina angofunika kungomuyankhula Kajoke. Chifukwa apapa kwa munthu amene mwina ndikoyamba kuonera mpira ku Malawi kuno ndi anakaonera game ya Zulu ndikumuonera nthawi yomwe analowa Kajoke iye azifunsa ndiye player uyo amakhala panja. So player yo mwina Kajoke needs to be talked to. Koma ndi player wabwino kwambiri. Onano incident ya penalty. Incident ya penalty ya goalkeeper anachoka pa golo anakanga wa contact ya mpirawo Levison Maganizo analakwisa kupanga back pass. So back pass yo Chikumbuso Salima anali ochenjera ndikale. Iyoyo kwa ine kriye penalty. Okay. Ya misjudgment ya goalkeeper. Goalkeeper wa experience nga George Kuoka. Striker kapena winger amapita kumbali Chikumbuso Salima kucho. Umangomuchinga manja wandikwatere. Ndikungomuchingira ndikuza defender wako abwere kumbuyo kwakoko. Chomwe chinakachitika ndi chimene chocho. Komano striker ochenjera striker amachenjera kwambiri. Ya ochenjera akayikaso manja ndikumugweso it was a penalty. Sitinaone bench ya Silver ikuzuka kumati nokudandaula kwambiri manga penalty. Mwina goalkeeper wao anakamyankhula. Alright. Ndieno. Because chinthu chomwe chinapanga overshadow zonse ndi mpira omwe anaumenya Levison Maganizo Innocent Nyasundu kuuchosa mapicture ena komanso makotas ena akuyankhula kuti mpira unadutsa line. Yes. According to the linesman Mark Hastings Kanjati amene amayenera kuti amuze referee kuti mpira wodi walowa amene wadusa line nkuma amagwesa mbendera kumathamangira pa center sana imike. Okay. Chifukwa mayamiko kanje amini mwaisungama anali patali. So amadalira linesman. Linesman imene anaonera anaona kuti mpira suna ma videos imene akuonesera sali clear anthu ena akumaona zithunzi koma chithunzi ndi video ndi zinthu zosiyana. So mmene wapangira referee mmene waonera linesman wake ndi mmene incident yake inali imeneyo. Okay. Apopo mpira anaumenya Innocent ndikuuchosa mpira uchaona ango ya ukaima ango ya uko umaonesa kuti mpira odi wapitirira chisulo. Okay. Yeah. Koma unamenya chisulo mpira. Sunamenya chisulo. Mpira sunamenye chisulo. Anaugula mpira ndikumatere usanagwe pasi ndikukupaso. Yeah. So iyoyo ndi ntchito mpirawo kwa ineyo. Mpira ngati unalowa vuto ndi linesman. Vuto simu yaisungama. Okay. Chifukwa amene amakhala ku line uko ndikuona kuti mpira ucha walowa. Aitokoneka hapo. Ndi linesman. Koma unamona uziona kukona kuja kuli linesman kuja.
palibe chilichonse chomwe anachita. Mwayisunga mayonso anapita ndikamfunsa anakamuza soti ayi mpira sunalowe ndikona. Okay, fine. So izizi kwa anzathu anabwesa goal line technology kuli VAR ndeno sitinganeneyi chimozimozi zimatero zimatero ina khaso silver strikers yo bullets yo inamenya mpira ngati umenya lofu osayimba yonse inanena kuti ya ife simunati. If you remember very well, first leg kapena first round atakumana matimu awiriwa Max Augustine Poto anachinyaso chigoli cha kiriye chosala kwisa pena paliponse lefuso anachikana. So zimachitika choncho abakamfusa akakoma that was just a formality. Lazima nakangana ngosintha chiganizo apopo kwa ineyo ndikananchosa ntchito. Okay, mpira uja akuona ndiyeyo waona kuti sunaduse line waimba kuti ndikona lefuso apanga ndikona asilva abwera ndikufusafusa ndiye mwaya ukamfusa ndi asinthe noti iyayi basi sinaone bwino wadusa line chawiro wini ya Wanderers mwasangasanga komanso kunali game ya Ekaya ndiyamikire Wanderers mwasangasanga Wanderers makamaka Isaac Kaliati. Okay, he's a brilliant player. Yes, analowa malo mwa Ramadan Ntafu anachinya pa 48 minutes. Okay, brilliant goal mwina 25 meters chigoli chokhacho chomwe chagonjesa deza padeza. Wanderers inakhala kuti sinawine game iyi bwenzi zitayipirabe koma papa yazika kwambiri so mu condition ukuzoti pano mpikisano wafika pa chindendo sa ndi last season ija zoti silver raba yatenga game number 19 panopo timachiwa silver basi it's just a matter of time. So kwa ine silver ndikuichoserabe because it's behind 10 points. I mean it's 10 points behind komaso ali ndi game alibe ndi game magemu angati pano at 4 atatu at least kuti khale kili aiguleni aliluze atatu. So of course silver ikusalirabe ndi game komabe. Ekaya yachinya Songwe. Yes. Songwe ndi akugaira mapoints wina aliyese awina koma amenewa ndizokayikisa nkhani ndiyo kuti akhandire kodi yosawina game ili yonse tionano kuti ngati achina Max Bullets achina Max Bullets inawina inachinyapo Mafco pa stadium 3-0. Okay, fine. Mbuyo matimu amene amatuluka apanga register win ina Baka City anawinapa. So tione ngati mwina ingakhale kuti the west side ever mu Super League. So inali a weekend of action mipira yo sangala mwina ena kuti no angoti joina kumene tikulandilani mukuonera ndi program ya Sports Arena kukufikani kuchokera kuno ku Times Television. Timaonikira mpikisano wa TNM Super League umene tsopano wafika pa chindende FCB Nyasa Big Bullets ndi Mighty Wanderers ndi matimu amene tsopano mpikisano waukulu uli pa matimu awiri amenewa pa nkhani yotenga ukatswiri wa league imeneyi mchaka chimene cha 2025. Ndeti tapitirira ndi kuwunikira kubwera kwa osewera Babatunde Adepoji mu squad ya timu ya Flames kenako tione masolo a netball ndi maliga National League yathu ya NBS Bank. Tauna Akaristo Basua akumuyitana Babatunde Adepoji kuti no asewelere timu ya Malawi kwa nthawi yoyamba. Yes, it's a good call. Okay. The manena so mwina Malawi Guinea. Malawi unomo pa mastrike amene tili nawo kupatula mwina mwana uyu Andrew Joseph amene ali kutali sunga manene za Flames ku mastrike ayenawo at least Babatunde ali pamwamba pa onse mu Super League muno wakali Babatunde last player ndio atatoka jukepo. Yeah, so wina anakakhala joke amene ndi manena uchi mazo tikajoka amayamba Malawi national team ndimene kuti kajoke amangoyenera ngomwe yankhula mwina china chake sichikwende. Kajoke is a good striker, so it's a good addition. Khanga Gabali doubtful because suspended isamenya kwakamenya yakujeni akamenya yaku Sao Tome. Tiona kuti zikhala bwanji koma it's a good call from the coach. Okay. Zili ndi yeyo Babatunde because iye kusintha nationality kubwera Malawi anthu ambiri anakhala ndi maganizo osiyana kubwesa imadili yonse tuone kuli Maere kuli Babatundeyo ndi kuti kuli Gaba Mbulu timu imayenera ikhale choncho danger. Okay. Chifukwa chokuti musamadalire munthu mmodzi umatha kuona matimu akunja acha munthu amatha kuntenga kwa World Cup kukulabuka kwa mashaina koma magemu onse osakasewera
zimatha kungopita nawo ngokhala mu squad. Malawi AFCON ya 2010 inapita ichi kunapita nkangira kumenechi koma anaonera magemu onse koma a good player kunapita Clement Kafafa a good defender anaonera magemu onse. So timu imayenera izikhala yoncho kuti wapa bench akalowa aziti ndisatulukeso koma osati wapa bench alowe ndi anthu aziti bola imodzi kapena wankati aziti olo nditani bakayang'ana panja paja aziona kuti palibepo chiopsezo chichi. Chabwino tipite ku break tikabwerako no umakamba za Red Lions unakambanso za top 12 ya netball imene yafika ku malechereche weekend imene kuti noti malizise komanso Premier League yayi Man United ikona kuti inauka kwa kufa weekend imene kuteka kuti mwatijoina umene tipite ku break tikabwerako tupitirire ndi program imene ya Sports Arena. Talowa gawo la chiwiri Mike la program ya Sports Arena nde tuwemba motani gawo la chiwiri ni Red Lions kupitirira kuchita bwino panopo iti pa number 1 mwina Mike atha mwina sotonesa table ngati zingathe koma iti pa number 1 okay iyo iyi ndi 29 points I mean NBS NBS Bank ili 29 points kunali top of the table clash weekend okay Lilongwe Mitundu Baptist ndi Red Lions tinaichula imene yes but game game of the week yes, pa National Division League so Red Lions inapambana 3-2 okay fanga timu ikuchoka ku Zomba ndokaichinya timu ya ku Lilongwe that means timu ndi amphamvu wamwe ndi omwe aja ndimene manena kuti ma player achina Zikhole Nguluwe achina Ferguson Ntondo ndi omwe aja so ineyo Red Lions just a matter of time komano Red Lions kwa ine ilo wa Super League bangwe season aende yagonja kukhanga tikwaka Chilumba Barracks kati ndisakulakwisa Taja United yachita bwino Taja maitsatira Taja United yathawa relegation zone komano top ma game 4 otsagana awina so top 3 yathu yasintha okay fine chifukwa chokuti pamwamba pa Red Lions pa number 2 pali Mitundu yomwe ija komano bangwe yachoka mu top 3 muja pabwerapo Baka City okay so tiona kuti Baka inatuluka season yatha panopo ibwerera komano National Division icho Women Premiership ya National Bank Ntopa ikhanga lyagonjaso ndi Silver Strikers sizikuyenda Ntopa chibwerereni kukafu sana babani mphepo imene ijayo muna BT2 bwana Jomosman kulane vangasipinda iwa jaso muna anatanganidwa muna kutanganidwa background samapita hapo ya background samapita muna so mene makamenya yawo bango kujin sana bite so ndikubira dika wiki akakakhala muna kulolera kuti izikhala motani mpikisano waniko yapambana akuruza nthawi yakuso yatithera yapambana Blue Eagles yatenga chikho so my favorite they are the first team ever to win chikho chifukwa konali soko oyamba so yagonjesa kukoma Diamonds 37-29 margin ya 8 potengera kuti kumunetipo anthu azambiri ukaona Tigresses kuno kamamenya ndi Diamonds amasiyana ndi mabasket awiri koma Blue Eagles yaonesa ukulu wake kwabwera Blue Eagles kuti kachika chanu Blue Eagles achina Luwazi omwe aja kusewera achina Luwazi anangopanga lidaya national team koma ndi omwe aja Blue Eagles imatulusa katswiri okay fine imatulusa quality danger so tayamikire congratulations to them kukunja kwa dziko lino Arsenal yabwera pamwamba pa Premier League okay ikutsogolano ndi 1 point kati tisakula 1 point after Liverpool itagonja molumikiza nagonja 2-1 ndi Crystal Palace gonja 2-1 ndi Chelsea ku London akuoneka kuti sakwenda unalipo Gunners ndimaonera mpira umene uja koma anzatha mamenya ma Gunners abwera pamwamba sopano Barcelona ku Spain nayo so 4-1 ndi Sevilla sizinaende zikuoneka kuti wiki ino anthu ena apa mwamba ambiri aona zabwino Mike nthawi yatithera of course mfandi yamike kwambiri kuti unabwera mu program ine ya Sports Arena azikoma kwambiri ndi kuti Friday so Friday tizakatukuona kuti tizakatukuona kuti Flames yachita motani
lachinayi ni ma good preparations za 2027 AFCON. yes amene takhati kunenera mucha kunena kuti pasuwa maso ake aziyang'ana ukoko ife tikhupira 2026 kubwerayi samazatiuza sikuti akubuilda timu. Alright, pamakina amene amaongolera zonse ndi Mike Mataka. Tathokoza Mike chifukwa cha ntchito yapamwamba, koma mu studio muno nali ndi Mike Ndala. Tikatere tamaliza Sports Arena. Ndikufunirani zabwino zonse. Ine ndi Williams Gondwa. Pitirizani kuonera Kanema wa Times mwakoma nonse.